Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin melalui Satpol PP Banjarmasin melayangkan surat peringatan SP1 kepada warga nang bermukim di atas lahan milik pemerintah kota di Pasar Batuan di Jalan Veteran Banjarmasin Timur. Surat peringatan pertama ini dilayangkan supaya membongkar rumah mereka dalam waktu 7 hari setelah surat peringatan pertama. Dinas Perdagangan dan Perindustrian Banjarmasin melalui Satpol PP Banjarmasin melayangkan surat peringatan atau SP1 kepada warga nang bermukim di atas lahan milik pemerintah kota di Pasar Batuah di Jalan Veteran Banjarmasin Timur baisukan Sabtu, 28 Mei 2022. Walaupun sudah dilakukan secara humanis, namun masih ada sebagian warga nang kada mau menandatangani surat peringatan pertama nang meminta warga Pasar Batuah nang terdiri dari 151 kepala keluarga atau 561 jiwa nang menghuni 176 bangunan di RT 11 wan RT 12 ini supaya membongkar rumah mereka dalam waktu 7 hari setelah surat peringatan pertama. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin wayah ditakuni Prima TV menyatakan, surat peringatan pertama ini dilayangkan sesuai dengan standar operasional prosedur Satuan Polisi Pamong Praja nang tertuang dalam Permendagri Nomor 54 Tahun 2011. Ahmad Mujayin meminta warga nang kada terima dengan adanya surat peringatan pertama ini untuk mempelajarinya sebagai bahan pertimbangan agar bisa membongkar sendiri rumahnya. Jika dalam 7 hari mereka masih kada melakukan pembongkaran, ujar Ahmad Mujayin, maka akan dilayangkan kembali surat peringatan kedua nang memberikan kesempatan selawas 3 hari untuk melakukan pembongkaran. Sesuai dengan permintaan dari Dinas Perdakin terkait dengan masalah aset di Pasar Batuah, kami menerima surat dari dinasnya dan kemudian kami tindak lanjuti pada hari ini untuk upaya, apa namanya, setelah proses yang cukup panjang, hari ini kita melayangkan, menyampaikan surat peringatan pertama kita terkait dengan di Pasar Batuah ini, di mana kita berharap dengan surat pertama ini warga di Pasar Batuah itu bisa membongkar sendiri bangunan yang ada dalam tanda kutip milik pemerintah kota saat ini untuk dilakukan pembangunan revitalisasi pasar. Alhamdulillah, kita sebelum menyampaikan surat pada hari ini sudah berkomunikasi dengan perwakilan warga melalui aliansi, ada ketua RT, ketua RW. Dalam pelaksanaannya, bagaimana kita lihat tadi, malah kita dibantu oleh jajaran mereka, oleh aliansi, oleh ketua RT dan ketua RW, sehingga pelaksanaannya berjalan cukup lancar. Ketua Aliansi Warga Kampung Batuah Banjarmasin Muhammad Sahrian Nur memadahkan, setelah menerima surat peringatan pertama, maka akan segera melakukan rapat dengan warga. Setelah itu baru bisa diputuskan apa nang akan diambil. Selain itu, pihaknya akan menyurati pula LBH Ansor selaku kuasa hukum warga Pasar Batuah untuk meminta pendapat wan saran. Datang kemari itu membagi surat. Nggih. Surat, apa ya namanya, SP1. Nggih. Kepada masyarakat, ada SP1, karena ada SP2, ada SP3. Nggih. Tapi hari ini SP1. Nggih. Yang ada beliau. Yang kedatangan Pol PP dan minta dari, apa, dari Kodim, Babinsa. Nggih. Nah, kami sangat mengapresiasi kedatangan Pol PP ini yang begitu ramah, yang begitu sopan, karena kan beliau sudah memberitahukan dulu. Nah, ini yang sebelum-sebelumnya itu langsung datang blos-blos saja. Ada memberitahu kami, kalau gini kan enak jadinya. Ya. Nah, masyarakat santun menerima, Pol PP nyaman mengerjakan tugasnya kan. Itu yang kami sangat mengapresiasi dengan Pol PP. Ini tanggapan warga di sini gimana? Ya, mereka menyadari itu, memahami aja. Cuma nanti kan kami akan rapat kembali. Nanti akan rapat menyikapi surat SP1 itu. Tentunya kami sudah punya LBH, tapi LBH yang menyikapinya. Itu dikasih waktu berapa hari tadi, Pak? 1 minggu, Pak. Oh, 1 minggu. Oh. Nanti ada lagi SP2, SP3. Mungkin kapan SP2, SP3 saya nggak tahu lagi. Muhammad Sahrianur menambahkan, hasil pendataan dari 191 kepala keluarga, ada sekitar 500 lebih warga terkena dampak revitalisasi Pasar Batuah ini.